Mir brauche méi Europa an der Unioun a méi Unioun an Europa. Dat war den Haaptmessage vum Kommissiounspresident Jean-Claude Juncker sengem State of the Union hei am Europaparlament zu Stroossbuerg. De Jean-Claude Juncker huet als Lëtzebuerger Premier esou eng 20 Rieden zur Lag vun der Natioun gehalen, mee dat eleite woar seng éischt Ried zu Lag vun Europa. Dat gëtt et och nach guer net esou laang. 2010 huet den deemolege President Barroso déi éischt Ried vun där Zort gehalen an domatter eng Propos ëmgesat, déi ech dat Joer virdrun am Kader vun der neier Kommunikatiounsstrategie gemat hat. Dës Ried ass d'Geleegenheet, fir déi grouss Problemer an d'Léisungen dozou opzezeechnen. A genee dat huet de President Juncker och gemaach. D'Thema Flüchtlingen ass selbstverständlech dat wichtegst an dréngendst den Ament, an dat wäert och déi nächst Deeg, déi nächst Méint, déi nächst Joren net änneren. Soulaang Krich, Terror, Gewalt a Syrien a Libyen net ophalen, bleift och d'Thema Flüchtlingen an der Aktualitéit, leider muss ee soen. An Europa sicht no enger gemeinsamer Äntwert op déi Flüchtlingsfro. Europa steet fir Mënschlechkeet a fir Würd. Mir hunn eng mënschlech Verantwortung vis-à-vis vun de Flüchtlingen, déi viru Krich, Terror a Gewalt fortgelaf sinn. Politeschen Asyl ass en europäesche Wäert. Et ass e Grondrecht fir jiddwereen, deen op der Flucht ass. An och wann zur Zäit intellektuell Brandstëfter eppes anerescht wëlles erzielen, dat Recht op Asyl gëllt fir jiddereen, onofhängeg vun senger Relioun, senger Nationalitéit oder senger Rass. De Jean-Claude Juncker huet mat Recht drop higewisen, datt eis eegen europäesch Geschicht, och déi méi rezent, eng vu Flucht a Verdreiwung ass. D'Hugenotten a Frankräich, déi, déi virun den Nazien an Däitschland geflücht sinn, awer och grad d'Osteuropäer, Ungarn 1956 virun de sowjetesche Panzer, d'Tschechoslowaken wärend dem Prager Fréijor, an déi lescht grouss Flüchtlingswell koum wärend de Kricher am fréiere Jugoslawien. Och zu Lëtzebuerg si Flüchtlingen ukomm an integréiert ginn, an och aus Lëtzebuerg sinn an der Geschicht vill Leit fortgaangen a ware frou, datt op aner Plazen eng Dier op war. D'Europäesch Kommissioun probéiert zanter Joren den Asylsystem an der Unioun ze vereenheetlechen. Et gi gemeinsam Standarde fir d'Registréierung an d'Ënnerbréngung, mee déi mussen och national ëmgesat ginn. An an deene Länner wou dat net geschitt, wëll d'Kommissioun elo mat Strofprozedure géint déi Länner reagéieren an et ass héich Zäit, datt dat gemaach gëtt. Virun 10 Joer huet mäin deemolege Kolleg an der Kommissioun, den Italiener Franco Frattini, eng gemeinsam Lëscht vu séchere Länner proposéiert. Virun 10 Joer, léif Leit! An an deenen 10 Joer dono ass näischt geschitt, well d'Regierungen dat net wollten. An elo, endlech, e Joerzéngt méi spéit, däerf de Ministerrot där Propositioun dann zoustëmmen. Et gëtt awer och héich Zäit. Wir mussen eisen Asaz an eis Kraaft nämlech op déi konzentréieren, déi eis Hëllef am meeschte brauchen, also déi, déi virun der Gewalt an dem Doud fortlafen. Aner Propose leien um Dësch, wéi Beispill Hëllef op de Baussegrenze vun der Unioun an humanitär Hëllef. Do dernieft läit och nach eng nei Propos um Dësch, fir déi 160.000 Flüchtlingen, déi an Italien, Griichenland an an Ungarn ukomme sinn, ëmzeverdeelen. D'Kommissioun huet eng Quot proposéiert, bei där d'Gréisst vum Land, seng Wirtschaftskraaft, de Chômage an d'Zuel vun de Flüchtlingen, déi an dat Land schonn opgeholl huet, mat abezu ginn. Och fir eist Land heescht dat méi Engagement. 440 Flüchtlinge sollen nach zousätzlech zu deenen, déi schonn op der Lëscht stinn, ukommen. Ech si sécher, mir packen dat zu Lëtzebuerg, wann et och net wäert einfach ginn. D'Europäesch Kommissioun huet am Mee schonn mat enger europäescher Migratiounsstrategie bewisen, datt si d'Heft fir ze handelen an der Hand huet an zanterhier sinn dann och konkret Mesuren ëmgesat ginn. D'Europäescht Parlament ënnerstëtzt dee Wee ganz kloer an däitlech. An elo ass et un deenen nationale Parlementer an um Europäesche Conseil vun de Ministeren, fir no vir ze goen a fir ze liwweren. Well de Wanter steet virun der Dier an d'Problemer ginn net méi kleng, se gi méi grouss. Et ass also definitiv Zäit, fir endlech ze handelen.